nangya. Nwng de corona manjaknai hinmani? Takhuk nini bumung khe tamo wngkha? Biswajit Debbarma. Biswajit Debbarma na? Norok corona manjakmani bwswk sal wngkha? Tini bai 12 din wngkha ta. Bwswk wngkha? 12 din wngkha na. 12 din wngkha na? Acha. Hwnkhe obo haino chwng tini Bubagrani naikolmung bai tini chini Tripura Mothani hoite norokno je mansak, je chuksak chwng tini mairum kisisa tai alu tai soyabin obo hai khe chwng jotono no je corona manjak rokno chubanani bagwi phaikha. Hwnkhe obo haino chini Bubagrani naikolmung bai chwng tini nono oro phaima kwlaio. Hwnkhe nwng Bubagrano tam kok kwcharnani muchung? Ang tamo hambai kwcharnai ta. Do, do. Belai belai hambai nono takhuk. Dara, nini nogo corona positive manjaknai koi jona? Ekjona. Oh. Hingkai koi tarik hoite manjakmani abo? Koi din rok wngkha na? Ego 1 tarik ni hoite. 1 tarik o? Oh. Hingkai last date bwswk jora twi rimani? 20 tarik jora rimani. Oh. Bo miya negative report mankha. Oh, miya negative mankha da? Oh. Hingkai chwng Bubagrani wngwi chwng tini o corona pandemic jorao chwng kisa misa chubachu rilaina hin phaijakmani je positive manjaknai rokno. Hingkai abo mairung bai, alu bai, soyabin rok khai je mansak chuksak chwng riphaikha ta. Hingkai tabuk dara no kisa kok rok kwcharna muchung, chwng je chubachu rimano Bubagrani upolokhe bwtwi rok kok kwcharna muchung. Oh, chwng to obono borokni thani kobokjak, tabuk Tripura Mothano ang niji no phone bai saoka, ani parani jeta i corona positive rokno kisa sahajyo manani bagwi tini mankha, khubui no kaham. Chwng abo bwkha bai no tongthokjak, mo hai jorao borok tang twi maya, bibino okhon maya, rang puisani orthoni tabuk jotono obab. Hai je manmani no chwng abo bai no khusi, teibo agami dino jara chwng hai positive manai rokno bo, borokno bo sahajyo rinani wngthun, chini kobokmung abo no tongnai. Chini Bubagrano chwng abono hambai. Hingkai dara no aswk saui no hambai. Nono bo tam para klai? Poschim Champasora ni para bumung khai? Hatimara. Oh, Hatimara na? Oh, hingkai norok corona manjakmani koi din rok wngkha? Mane lumani. Lumani ta? To corona khato manjakliya, doctor thangkha kon test rok khlaijak, 15-20 din moto wngkha na. Oh, 15-20 din khana. Khe takhai susto no? Bihirok khe kuchungma thangya, thangya kota sopung sopung. Oh. Khe takhai motamoti susto no? Naijagwi check khai phaibi khe yang. Oh, oh. Obo chwng tini Tipra Mothano hoite riphai do nokno. Mane kwbangma ya phano mairum, dal, alu rok kisa riphai khe ta. Dai to buino nai ko habai kisa kisa jema mane chwng habai kisa bolai tong ta. Oh. Oro khai, nini bumung tamo wngkha? Oh, mane nwng o corona je positive manjakmani? Koi tarik hoite manjakmani? Sarik sarik lumo, phungo khe sarik tongo. Mane teha sarik sarik phaikhe no ahai hai lumsai phaio. Hingke salo khe aram khe tongmano. Hingke kuchugo bisi. A kuchuk manra tei hingke kisa kulum tongma tei phano berai tongmani ta. Hingke ang bazar ni naharwi bithi chaini khe hingke wngkoi kha. Kisa kom ma hai wngo, ahai hai teisa lum lum phaio. Hingke tei ulo khe khai borok corona testing hinwi phailaikha hingke ang aro thangwi testing khaijak hingke no, tarpore kheno corona hinwi manjakha. Oh. Hingke aboni pore kheno bithi rwphikha. Hingke kuchukma kisa komikha. Tarpore luma bo hamkha motamoti. Tak sak tok kwtang kwrwikho. Motamoti success no ma hingra o. Tabukhe hamkha khna? Takhe mairok kaham khe chaimaya se. Kaham khe chaimaya kota. Hingke tabuk teisa na naijakha? Tabuk last o chwngno testing khai di, kwrwi hinwi sai tongo. Oh, tabuk khai mane positive kwrwi kha ta? Positive kwrwi. Hwnkhe motamoti susung daksuru sori raksu ya kho ta? Oh, nong oro to date bo rijak. Norok o je date paiya sak, nok rok ta nahor do. Karon khe norok nahor kha kai tei baki chini borok rok saka solai mano hai da. Ang bagwi norok bo sotorko tongdi. Tei jara tongnai borok bo. Tabuk jemon nong borok phangkha gana boni tei je jati gosti tongma rok borok saka bo solai mano hai da. Ang bagwi, hwnkhe chwng tabuk o corona je positive manjak tongmani o pandemic jora. Chwng Tipra Mothani bubagrani wngwi norokno tini chwng alu, mairum tei soyabin rok kisa chuba phaikha do. Hwnkhe o chubachu khaima bising norok tini chini bubagrano kunu sanna muchung? Bo chubachu rwkhe bo chwngbo kaham wngkha. Bo bo kaham wngthun. Abono ta chini hwnwi. Do, hambai do. Nongni oro positive khorok bwswk manjajak tong? Chini nogo da? Baba ni simi se mano. Khoroksa? Hwnkhe Duijon hamkha. Tinjon ya masa no. Khoroksa no wngo na? Ma osa manjak hamkha, ang khe baba ni. Nong oro positive, jephuru corona test khai positive manjakmani, mon koi tarik rogo manjak khna? Tini 7 tarik. 7 tarik o manjago na? Do kok kwrwi 7 tarik ni simi norok quarantine riwi kwlang thangkha na kha khaio. Hwnkhe quarantine rimani mane koi din, 7 tarik o rimani hwnkhe tini sik jora paiti paiti wngwi tongkha. Hwnkhe abono haino wngwi chini joto je corona manjak tongnai rokno jara nokni ongkhorwi manya, quarantine rijak borok thang maya, nokni ongkhorwi manya, aboni bagwi baksa mai machaya bo wngwi tongbaikha. Aboni bagwi chwng je chuksak chini bubagrani naikolmung bai chini Tipra Mothani hoite chwng je mansak mairum tai alu kisa tai soyabin kisa obo hai khe chwng jotono no chubanani bagwi je corona manjajak rokno omo hai khe chwng bubagrani naikolmung bai phai sokpaikha. So, oboni tei norok bubagrano tamo hambai rok rina muchung, tamo kok kwcharna muchung? Bubagra ayuk lok. Do hambai, baino. Norok hwnkha khe positive manjak na? Oh, mane koi din kha norok? Prai tini bai 9-10 din rok khna ta. 9-10 din na? Bo tabuk khe motamoti komijak no? Komijak. Iko miya to check khaijak. Oh. Check khaijak negative wngkha. Oh, hwnkhe bini khai, nini khai? Ani bo negative wngkha, tabuk motamoti susto no khai? Tabuk khe, tabuk joto khe susto no. Oh, oh. Chwng abo Tipra Mothani chini bubagrani dol wngwi nongno riphai mando. Kwbang rwmaya phano chwng o pandemic dora mairum kisa, alu kisa tei soyabin rok chwng o bahai rilai tongta ro. Hwnkhe norok chini bubagrano kuno sana da muchung? Ang tei ang le tamo le sanai. Tabuk je wng tongmani, tei se wng tongo khe ba tei tamo khaina ba. Bubagrano hambai rok rina muchung. Wngkhe ta chubachu rimani. Tei corona manjagwi chubachu rima ba. Tei tamo le sanai ba. Mane, mani, tabuk joto kaham no. Ang bo sana muchung phano aswk saliya, hamani ma rwya pharo. Oh, oh, do, hambai do. Thani wngwi iko kisa je corona positive manjaknai rokno chubachu khlaio ta je mantwi. Hwnkhe mairung kisa, alu, hwnkhe soyabin khlai rio ta. Nongni positive manjakmani koi din wngkha corona ni? Tini koi tarik sairima? 20 tarik paio. 20 tarik paio hwnkhe. Hwnkhe 6 tarik. 7 tarik o manjak manta? 7 tarik o check khaijak. Hwnkhe 20 tarik o paio ta. Hwnkhe tei check up khaijak? Khaijak kami. Hwnkhe negative da? Kaham no phaio ta na? Hwnkhe abono chwng bo joto mansak chubachu rilainani bagwino aguk tongwino tini tei khe aguk mankha ta. O mairung kisa, alu kisa jotono je positive manjakno chwng tini bubagrani wngkuma bai chwng norokno kisa chubachu rina phaimani ta. Hwnkhe nokni bagwi kisa to joma nogo abono hadi. Hwnkhe o 20 tarik laiya khai ta ongkhor gra ta. Pura pai, adi khe. Hwnkhe aswkno kok, hambai. Khe tini chwng mairung kisa chubana phaimani. Corona positive hinwi khwnawi chini panchayat ni no. Hwnkhe Nini baba koi din wngkha positive manjagwi lombwi kwlaijak? 9 tarigo positive manjakmani. Tini 17 tarik rok wngkhana, 17, 18. Oh, ate 9 din rok ta. Hingke tabuk balkhe bwsai maya kho? Kisa kisa bwsai mankha. Oh, turuk turuk. Oh. Puila no hambai chini media person no. Chwng, ang khoroksa Tipra Motha ni adong. Chwng tini 26 Asramari ni wngwi kaisa chubachu khlai laikha. Tini o chubachu khlai laikhani, chwng tini oro manjak laikha. Chini takhuk Monoranjan, Manob, Omordip, Onodip, Hwichaljong tei Kisan chong tongo. Chwng tini West Champasorani 3 number ward o chubachu khlai laikha. Oro chwng khlai laikha, corona positive manjak 10-11 family tongo. Borokno chwng borok chukya jora tei obo hai corona jora o borok nohor maya wng tongma jora chwng borokno mairum, alu, dal, soyabin rok chwng kisa chuba laikha. Tini o chuba sani o chwngno, chwng chuba laikha oro chini 5 number ward tei 3 number ward ni chini Tipra Mothani adong song. Chwng borokno nukhungo thangwi jono rang nagadi, jono mairum tei dal rok soyabin rok chwng abo hai khe chubalai mankha. Aswkno hambai.